Suave mari magno turbantibus aequora ventis e terra magno alterius spectare laborem, non quia vexari quemquam est iucunda voluptas, sed quibus ipse malis careas quia cernere suave est. Suave etiam belli certamina magna tueri per campos instructa tua sine parte pericli. Sed nihil dulcius est bene quam munita tenere edita doctrina sapientum templa serena. Despicere unde queas alios passimque videre errare atque viam pallentibus quaerere vitae. Certare ingenio, contendere nobilitate, noctes atque dies niti praestante labore ad summas emergere opes reorumque potiri. O miseras hominum mentes, o pectora caeca, qualibus in tenebris vitae quantisque periclis tegitur hoc aevi quodcumque est, nonne videre nihil aliud sibi naturam latrare, nisi ut qui corpore seiunctus dolor absit, mente fruatur iucundo sensu curas emota metuque? Ergo corpoream ad naturam pauca videmus esse opus omnino, quae demant cumque dolorem, deliciasque hoc uti multas substernere possint gratius interdum, neque natura ipsa requirit, si non aurea sunt iuvenum simulacra praedes, lampadas igniferas manibus retinentia dextris, lumina nocturnis epulis ut suppeditentur, nec domus argento fulget auroque renidet, nec citharae reboant laqueata aurataque templa, cum tamen inter se prostrata in gramine molli propter aquae rivum sub ramis arboris altae non magnis opibus iucunde corpora curant, praesertim cum tempestas atridet et anni tempora conspergunt viridantis floribus herbas. Nec calidae citius decedunt corpore febris, textilibus in picturis ostroque rubenti iacteris, quam si in plebea veste cubandum est. Qua propter quoniam nihil nostro in corpore gazae proficiunt neque nobilitas nec gloria regni, quod superest animo quoque nihil prodesse putandum, si non forte tuas legiones per loca campi ferbere cum videas bellis simulacra cientis, subsidiis magnis et opum vi constabilitas, ornatas armis statuas pariterque animata, vinctas. His tibi tum rebus timefactae religionis effugiunt animo pavidae, mortisque timoris tum vacuum pectus linquunt curaque solutum. Quod si reticula haec ludibria quesse videmus, re veraque metus hominum curaeque sequaces, nec metuunt sonitus armorum nec fera tela, audacterque inter reges rerumque potentis versantur, neque fulgorem reverentur ab auro, nec clarum vestis splendorem purpureai. Quid dubitas, quin omnis sit haec rationis potestas omnisque in tenebris praesertim vita laboret? Nam veluti pueri trepidant atque omnia caecis in tenebris metuunt, sic nos in luce timemus interdum, nihilo quae sunt metuenda magis quam quae pueri in tenebris pavitant finguntque futura. Hunc igitur terrorem animi tenebrasque necesse est non radii solis neque lucida tela diei discutiant, sed naturae species ratioque. Nunc age, quo motu genitalia materiai corpora res varias cignant genitasque resolvant, et qua vi facere id cogantur, quaeque sit ollis reddita mobilitas magnum per inane meandi, expediam. Tu te dictis praebere memento. Nam certe non inter se stipata cohaeret materies, quoniam minui rem quamque videmus et quasi longinquo fluere omnia cernimus aevo ex oculisque vetustatem subducere nostris, cum tamen incolumis videatur summa manere. Propterea quia quae decedunt corpora cuique, unde abeunt minuunt, quo venire augmine donant. Illa senescere, at haec contra florescere cogunt nec remorantur ibi. Sic rerum summa novatur semper et inter se mortales mutua vivunt. Augescunt aliae gentes, aliae minuuntur, inque brevi spatio mutantur saecla animantum, et quasi cursores vitae lampada tradunt. At quidam contra haec ignari materiai naturam non posse deum sine numine reddunt, tanto opere humanis rationibus at moderati tempora mutare annorum frugesque creare, etiam cetera mortalis quae suadet adire, ipsaque deducit dux vitae dia voluptas. et res per Veneris blanditur. Saecla propagent, ne genus occidat humanum. Quorum omnia causa constituisse deos cum fingunt, omnibus rebus magnopera vera lapsi ratione videntur. Nam quamvis rerum ignorem primordia quae sint, hoc tamen ex ipsis caeli rationibus ausim confirmare aliisque ex rebus reddere multis, ne quaquam nobis divinitus esse creatam naturam mundi, tanta stat praedita culpa. Quae tibi posterius, Memmi, faciemus aperta. Nunc id quod superest de motibus expediemus.